Nih di bawah ada truk nih, truk Hino. Wah, rupanya truk Hino ini ada basurinya teman. Ini filmnya bagus nih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang teman-teman YouTube. Masih ngantuk. Hari Jumat 10 Januari 2025. Ini temannya, ini yang ada basurinya. Oke, rame dari bawah nih. Ini ada basurinya. Wah, disalip tronton nih, Mitsubishi. Semoga teman-teman semua sehat selalu ya. Yang baru bergabung dengan saya masih ngantuk. Ini bakalan rame nih truk yang lewat. Dia juga Hino Tronton Dam. Rame. Stop. Oke, ada rombongan nih. 3 unit. Rame. Hari ini kilo 9 rame ya nih. Terpantau bus tamnya berhenti di sini. Mungkin foto-foto. Ini dari bawah juga ada truk.
Nih kalau dilihat pemandangannya asli keren ya, mantap. Oh. Denisan. Mesin tempur. Kardus balap 3 unit ya. Jalan-jalan ke Kilo 9. Ini lagi foto-foto. Malimo Alif. Kantor anak abak. Nih lagi foto-foto. TK Puringan. Employer Gathering BPN Riau 2025. Wah, ini ada bis legend Yanti Group. Mantap jalan-jalan. Ini dari bawah truk Hino nih. Foto-foto sebelum melanjutkan perjalanan.
pertama T12. Ini lanjut berangkat. T11. Jetbus 3 Plus nih. Ini ada truk Mitsubishi Fuso. Lanjut lagi. Ini base yang kedua. Jetbus 3 Plus. Keren. Mantap. Lanjut base yang ketiga, Sultan. Bang. Base yang ketiga. Ini yang Jetbus 5 nih. Mantap, keren. Mantap. Oke Om, selamat hati-hati jalan, semoga selamat sampai tujuan. Muatan berat.
muatannya segunung. Kira-kira muatan apa nih teman-teman? Ini hari Jumat ini biasanya nih rame nih teman-teman. Yang mau liburan, nah besoknya udah liburan kan. Sabtu Minggu. Sarijaya. Restu ibu. Tan. Tuh keren nih kater.
dua dengan bakso bunga. Di atasnya ada Fajar Riau wisata nih yang bus medium. Bus pariwisata. Hari ini Jumat nih bakalan rame nih teman-teman. Canter HDL nih, Mr. Slow. Mitsubishi Fuso dam tronton. Dino.
bis NPM yang pertama lewat. Di 59 menuju Medan. Di Dante Cargo. Ini pakai gigi berapa nih teman-teman? Hino dan apa nih? Mitsubishi. Padang Semen.
compactor muatan semen. Virkansa Bang mantap tuh bos, kencang. Hino box tronton. Nih sambil ngopi. Wih, teman-teman YouTube masih ngantuk. Biar nggak ngantuk nih ngopi dulu. Sambil lihat bos. Sayur, weh, sel cendol, langsung 3 kali malam. Muatan sayur menuju Riau, Pekanbaru. Bus medium MS Wisata sama kantor ganteng Nona Atikah. Ini lanjut
Dino. Travel. Ah. Pernah terluka. Kanker. Kencang ya juga teman-teman, darinya kanker. Di Simpatistar atas VIP. Tujuan Medan, bus Padang Medan Simpatistar. Ini bus yang kedua nih teman-teman yang melintas ya Padang Medan. Tadi pertama MPM, ini Simpatistar. Mungkin selanjutnya mungkin masih bis MPM apakah atau bis Putra Pelangi. Saksikan sampai selesai ya teman-teman. Putra Pelangi Perkasa, sahabat PPP.
SR3 HD Prem dari karoseri Laksana. Yuk bang, yuk MPMP 11. Lumayan rame penumpangnya. Eksekutif menuju Medan Binjai. Plus bis yang keempat yang menuju Medan. Yang melintas sore ini di kilo 9. Bodo amat, terserah mau di belakangku. Capcan tulisannya di bak belakang dam truk Pino.
Ini MPMT 88 Sultan Pas. Bis terakhir nih yang melintas Padang Medan. Jetbus 5. Oke teman-teman YouTube, masih ngantuk, sekianlah video kali ini. Terima kasih yang sudah menonton. Jangan lupa di like, di komen, dan di subscribe. Mohon maaf apabila ada salah kata dan ucapan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.